Koj ntxub, sawv daws ntxub ua ke tim no, koj txhua txhua ntawm no, koj txhua txhua tag nrho rau no mas ntxub txhua txhua tiag los. Ntawm no yog Doo Txaib lub tsev. Tuaj, tuaj ntawm no, ntawm no, tuaj, tuaj na. Pom, Niaj hnub tos ci lawm vas. Tij laug, Cia muaj ntsis ci lawm thiab, nws pom tsis heev. Tus no yog niam tij, niam tij. Tij laug Xyoo, coj koj mus hais nyaj, yog koj tus mej zees coj koj mus hais poj niam ntawd. Nco ntsoov nws txhav ntuj, saib nws nrog koj ua nws tsaug.